Poille Bhogoban Buddhore sroddha chitte bondona gorongor, se somare aro idot tulinei bondona gorongor. Amar porom kolyan guru pujoniyo Bono Bhantere, ar iyot mottun dijon dangor bhante agon, sroddheyo Buddhasri Bhante ebong sroddheyo Suman Bhantere sroddha chitte bondona gorongor. Uposthit Ayushman bondhugon ebong punnarthi upasok upasika lok. Accha. Nischoi tomar hoyekdin agettun dhuri ekkan aoj elo, edokke guri ekkan punyo ham guribi. Ei punyo hamanor maddhome sebbatta loba, te tomar mono aojjani puribattei sedokke gurinei tumi aja gurinei ei punyoan goccho. To ei punyor darai tomar ja ja punyo icche jugol olo, ei punyonir darai tomar jormo jormantor ayu, borno, suk, bol, progga lab ok, ayu unnoti, suk somriddhi lab ok, jabotiyo apod bipod, boi, pibola, paradoja hada jok, ebong ei punyor darai hono ek jormot ei dugo songsarottun mukti lab gurinei bekkune nirban suke suki o, ei ashirbad sebbattagan didong. Poran bola jettur jeye, bekkune sukkan san. Hono poran bolai dukkan no san, kamonayo no goron. Hintu dega jaide ami judiyo suk sei, dugo pallabo sob somoi gor thai. Othocho je sukkan sei, se sugo pallabo hub hom. Te hittey dokke ugudo jabudo oi, te Buddho hoyede, ugudo jabudo onar karonan olode ekkan jiyen hoye abijja, orthat obidde. Hissu bujo no jai, hobor pa no jai. Andacche andacche hodokkani goranar karone te sei ami hi guri, sukkan togebatte jeinei je dukkan madat loi. Jemon dojjo dhora jok, jibe mok heye, te mattoli jinissan sob somoi togai, te mone gorede ek joga hele bojan suk obo ikkini. To ta doge te togeinei togei, te se sukkan togebatte jeinei je te dugot poregoi. Te jotoi te dukkan bor magok na keno, sukkan bor magok na keno, tattun dukkan hamakkai madat loi puribo, buji loi puribo siyen, mone no oleyo. To sedokke gurinei poran bolagunor edokke ugudo jabudo oyoi. Mane jiyen sai siyen no pai, no saide siyen pai bej gurinei. To senotte ekkene hi gora puribo, gyan. Bile hi gyan? Kormo ebong kormor phol age. Ihokal age, porokal age, pabo age, punyo age. Te ini poille age sini bichej gora pore. Hi bichej gora pore de? Ei pabor sasti, punyo puruskar, orthat pap punyo age, punojomo age, kormo, se kormor bipakkan age, orthat hi kusol kormo golle suk, okusol kormo golle duk. Ei jinissan jokke bichej ani paribo, sekkene gai ei punyo hamani, sotto hamani dega jai porok porok gurinei aide. Ar nole judi sini judi ani no parli, te oi ugudo jabudo oyoi. Mane dukkan sini no parli bhante hoide pujjo mono bhante. Dukkan judi sini no parli, manje sottogan suk no pan. Orthat dukkan sini puribo amattun, hi duk, ami hi duk pei. Te Buddho do hoyede sogan dugor hoda hoye. Poille olode jormo ona, ma pedo bidire thana dukkan. Se dukkano hoda Buddho do onek gurinei hoi jiye. Te tar moddhe olode Dole dale ekkan aro monot porosong guri hoi jeyede Sibuli Bhante. Jemon hoide hi Sibuli Bhante, ekkan bile luo kumbir norok agede. Se luo kumbir norokkan bile hum ai, Changma hoda hum, kumbi mane hum, humo dokke ai, sari dokke. Te se humot ei emon bile se norokkan, hummo gorom, ei luoni bile, luoni porjonto goli jaide ai. Luoni gulile adoli no oi ni? Jemon sije gulile adoli oi. Te luoyo siyen ranga siksik gurinei se lava ejede bo se Agnigiri. Te se Agnigiri se siyeni dokke gurinei golai, siyeni luot goromot. Ekko judi manuj bure tole, tahole henekke poran hi guribo sinde guri so, mone mone kolpona guri so. Thik bile ma peda bidire 10 mas 10 din ugudo gurinei thana, siyeno bile sedokke duk hoyede Sibuli Bhante. Tahole se dukkan jotoi bekke gora jok na keno, ami judiyo lab pei siyen iduk guri no parile ami morot tuli no parir. Kintu se dukkan hobor no peleyo, aro ei dukkani hintu hobor per, bile hi, pire pole je hemba duk, buro ona jinissan ejer, se iyagan oi borbo ejer para, ejer amar, iya sidu, iya se anjeri de, gurnijor ejer para, sotorkota songket de para, amare songket delli. Hokke songket delli, ei je ado sulor, hangello sulor, hok hok guri bera porer. Udi mone hole udi no parir, buji no parir. Ei sini aste aste sini bol homi jalloi, pire dirini bari jar. Tahole siyen hi songket dellidi, signal porellidi ai. Ei je signal-un amar olode dugor signal-un sigun olode ai de, orthat buro dukkan ai de. Te muri jana dukkan do nije no murileyo manuj mottonde siyen degir. Jola jedai degir o. Tahole se dukkan, siyen ekkan duk oye, aro hede hojpana manuj arana, honno peye manuccho lak pabibo na. Hojpeye manucchun do arele duk duk. Ar jigun hojpabi nei, mada bullo nei, sigun mujo mujo ole ar siyen ekkan duk si aro. Tar pore Buddho hoide ek kothai, ei ponchoskondo nam rup orthat deho dharonei goda dugor udibo olode siyot. Ei je dukkani rigi sana, dukkani babi sana, dukkani gyan gorana. Ei je dukkani judi dele, dukkani judi sinile, dukkani judi bujile, dukkani judi gyane judi sagile palle, tahole sottogan jani parede ai. Te sottogan hi jane? Bhalo mondo bichar guri jane, nyay onyay sini, pap punyo sini, ei punojonmoyo bichchej gore, sotto mitteyo te dole dale sini loi pare. Ei je jokke senne gyan obo, bidde obo, ei se manuchun te dol dol ham goron, gom ham goron, gom ham guri guri te sugot poron sigune. Te tahole amattun se gyanan lagede ai de, bekkunottun lagede ai, sudu tomar noi, amaro lage, sudu amar noi, tomaro lage. Jattun gyan age, te turi jaglo ei songsarottun. Ar je ei gyanani nei, hiju guri firi, hiju lab pabiyo na siyani dukkan. Senotte pujjo Bonobhante nangine debo. Agor dinot bile manje ekkene do nei sini. Ada suli, ada suli, nana babotte ada loi se hemot dinedi, je gajot dibekkoi, pekkun puribago pulle tengan loi, ekka ekka ada ada bajibak, sore no pare, joto per perebak, toto goda porani se ada suli baji, setto janda sibe sutto dul dola mojari poron di madi. Te iya se manuccho adot poregi jane. Te iniyo thik sedokke bili, jodi gyan no golle ini ja jabotiyo ja kichu gora jar, mone gora jatte joto oi pekkoi mone gora jatte joto bol nigilebo, uri paribo, porani jagrebo, dogani solga maribo, te mone gorede senne udi ji paribo. Hintu joto senne gore toto bej se adana leber hajar. Te amiyo oggen guri joto sinde guribong ei songsar loi, toto mane ei dugor leber hajar de. Te senottei ei ni olode gyan gorana. Te judi eni gyan gorile, sotto ni judi sinile, tahole hi oi, eni ekkan sotto. Ei je tumi ecche punyo goror, punyo gorila, siyen ekkan tomar sinena ekkan dora jagode ai de. Tumi ekkan sottore sinno, kormo pholore sinno, pap punyore sinno, eni iya ei kusol okusol sinno enette ecche ei haman goccho. Te ei hamani edokke guri judi guri jei parli, jibonor moddhe jokke paro, jokke somoy po, sudu dan gorana noi, sil pale palle uttom. Danottun hoide sil pale palle gom, silottun, sil palanar somare judi bhabona guri palle, aro bejottun bej, bejottun bej gom oide. Te sen gurinei enanye dol dol ham guriba, punyo ham guriba, punyo ham boi manjor suk oi, mongol oi. Sini dole dale guri bichik guriba, dole dale gurinei sini iye guriba. Ebong edokke guri jibonan sil palenei, dan gurinei, bhabona gurinei, jiddur sombhob siddur chesta guriba. Enanyo chestar maddhome amar ei Manipuri dugottun, pranigono, prani hulo dugottun soran penei, hono ekkep nole ekkep ei songsar dugottun mukto onei, jidu gele muri no pai, pire no pore, buro no oi, ei dukkani loreleyo amare lagot no pai. Ei jen ojor omor hoyede nirban. Ei je nirban sugot je para para senne chesta guriba. To ja hok, ecche je tumi Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindu dan goccho, ei punyor darai jormo jormantor ayu, borno, suk, bol, progga lab ok. Ebong ei punyor darai tomar ayu unnoti, suk samriddhi lab ok, ma hul bap hul jidukkun buro buri gedi gutti muri jiyon, tomar tarayo ei punyo phol bak penei sugi odok. Ebong ei punyor darai tomar bobissot judi ama dokke judi bhante oi palle, amare jennere tumi sari potto dan dor, te tumiyo sedokke guri uttom uttom aro ittun bej bej gurinei senne dan poi para, ebong bego saje ei nirban lab guri pare para, ei sebbattan dinedi bek badi guri mo dhormo desonan ibede duje dilung, bekkune sugi o. Te ikke tomare Sroddheyo Buddho Sri Bhante dhormo desona dibo, bekkune sroddha guri suni thago.